Bubagrani tui dulmungbai bubagrani chongjak lamo himui dopani lukorokni jingjal birman kelai tongnai rokno jobanani yak pholokja YTF Thangnai salgisa sikang lahar patiwui khoroksa sikla thayono langma chokha tei khoroksa thui morakjak dibi sakhamnogo kelaijak Rungsrunggai boskango kolok kotor ungna tongmani dopani khorokni jati unggai basana tongmani tabu khoroksa gumajak tei khoroksa sakhamnogo kelaijak Borokni nukhung chugyano nukui jubanani yapri sewui gerak salo khumulung town community YTF ni phasingtei sakchubachu yafarka thuijak Mongola korbongni nukhuni borokni yago tei jibi sakhamnogo sakhamya kalaijak Sonda Lakshmi korbok nobo jibi sakhamnogo naifhaye bini sakham nanyani tei chubachu yafanani bagui bo saka Bufa bini yago seng je chuktei yafar kelangka bisa donate khaja hambai Joto sini Khumulung Town Committee YTF Phaimajak phaikaro tini seng kosto khayoi seng prai jotona bike tu bulayoi dolkhe phalekya seng sini kakano boi kota bungno seng sini je bui chukti rumano seng yaplakya oro sudu seng simi town committee simi riya renai tongo oro seng ta khumtia bazar hayo khangka gai sini Montfort ba chengkhuru kami oro bo seng khanglakya gai dungmali bazar ko ekta ja khangka gai sini je quarter tongoni oro khangka borongno ango renai rongno mane 10 taka phone thung 20 taka phone thung borong belai ke hambai majano tan male seng tabuk je sini busango obo hai seng turuk sini dofani bagai aguk phanyana tan male seng khoksa phongdung khongni phongtung joto suba manyo borok bo kisale helbungu tak sini sengkhanawo sini bukhuk Sonda Lakshmi belai ke serious botak jibiwo kai seng obo hai jorawo bono seng kisa je mati phono suba kai sini dofa obo hai ke seng tebo kai gelungnai kabni bagai je seng mansak 10 taka 20 taka jerna no belai khana hamai maru tan male borok bokha tongun jotno rokha hingkai tai sengbo dol khai phayo oro tini rena phaibini nongno khungnogo belai ke khairuka tamnen hainka bokhabo seng sini tamnai filche khaimalia amsake khairuka hingka amnaga jerna no belai ke hamai maru hingka abo paike ke seng haina hai thangnai sini buk Sonda Lakshmi hospital nai nai bono seng orobo seng thangai bono brangnai kai seng orobo kala hangka kai seng tak bono thangtei nai pore seng arobo thangai rikapnai asukna hambai sini YTF Khumulung Town Committee trop theke seng ja mantri chubala phejauka haina sini Mongla korbongni tahu o jaga para phayai tan mai ke sini buagrani thanchan maribo sungno je buagra phringklangkha sini do pharangno chubanani yak pholnani obon seng pokmaya tan bai ke seng biskango ta haike chubai thanglainai sini do phano seng bai ke khoksa khongnai ripno sini buagra sungno je phringma hai seng ta bai ke thanglainai enga tai sini o jaga town community ni je sikla rongno belai ke belai hammai marwo tamne ke dur to dur je kuno problem kha sin do phani je kuno jaga obai osubida hangka khajik thanglaimani tab biskango sini thani o sokbajak tongo ke nok krei ke ba obai ke chukjaya opti rongno bo seng ja mansak subalainai biskango enga seng ta o paiman poribo seng Agartala thangnainai jukti body rok thanglainai jibi sak nainogo Sengo jaga sini bukhuk Sonda Lakshmi korbongno thangai sini je sini kisu chobana musungmani sengo jaga chubai lainai